Tuni avel a Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show ve jouse, keima Seiminlal Kipgen in nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Talk show angai a ibol bang uvin tuni jong eiho Impact TV Kuki Channel studio a guest mong kikouvin, amaho hi nungah melhoi tah ahiuvin, amaho hi, ihet masang uva hi beauty queen ahilou le adang dang a melhoina kitetna hung, pachang ho hi dem tau iginmo maithei u ahin, hiche lang chu hitapon ahivanga themjilna lang, 2015 MBBS batch, Bachelor of Medicine chule Bachelor of Surgery a pachanna, tu chunga hin nei ho ahin, amaho jong, in spite of your busy schedule na, naboi lheh diu hin ahivanga, laiya invite nahung kibol uva, nahung uva kihoulim thei a i um jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin phong in chule welcome kahin bol masan ahi. Amin in ga pan leng, kakoma tou hi Mercy, Neipineng Haokip ahin, abana khu Grace, Lhinghoithem Haokip ahin, abana khu, Lamneineng Orchid Haokip ahin. Chuchu ahile amaho min ahin, chuteng le amaho in aban ban in intro jong hung kibol uvin tin. Amasapen in, Mercy koma nache inge kating. Nakum ijat hitam chule nakho min, nahung penna, nu le pa, family background, na hobbies, chomcha nahin sei thei dia. Kei kamin ahile, Mercy Neipineng Haokip ahin, kanu le kapa min chu, kanu min chu ahile Tinzanem Haokip, kapa min chu ahile Ngammang ahin, kei hi Lambung Joujangtek village tua, tutua dinga hi Noney district, sung ahitan na. Kei hi ka hobby tile, pahcha tu ti ho hi kathanom in na. Hiche hi ka hobby ti ding hi jingin, aban le chun, kei hi ikhat, JNV, kaneo lai chu KV a hung kai kahin na. Class 5 chan KV Leimakhong a kakai in, chubana chun class 6 a pat a, Bishnupur Navodaya a kahung kai in, 12 kahin chai in na. Chujou jouva chu, medical coaching kahin bol pen, kahin bol pat. Ahi na. Very, ipi ti ham, na story chu sao tah ahin na, chuteng le hiche na journey chu hung kihoulim nau hiten na. Tuna ban in Grace koma nache kit inge, Grace nangma chanchin thu hung kiphong. Masapen in, keima hi, Grace Lhinghoithem Haokip kahin, kapa min hi T. Alun Haokip ahin, kanu hile Lalam Haokip ahin na. Abanin, keiho hi, kapenna hi ahile, Zalenphai village, Singngat langa kon kahin. Ahinla, tutua hin Phai, National Game Village a kaum e. Tuna ban in, Orchid koma nache inge kati. Chanchin thu hung kiphong. Orchid Haokip, kapan ngeitah a Lamneineng eisahpeh hin, kanu le nin sappao min a Orchid tile mi jousen Orchid joh in eikou in. Anina a kapa min hi Lunkhosei Haokip, kanu min Neipi Haokip. Abana, kakho chu ahile Joujangtek, Lambung, Noney District, and tutua hi Langol Housing Complex a um kahiuve. Langol a naum na. Ahile tuni kisuto hi mun chom chom cheh a nangni vang kho khat nahi le kilou in na. Aphai in. Ahile amasapen in, Grace, Mercy in jong ama high school background chu chomcha hin seitan na. Grace le Orchid in kisei hon na, hoilai lai a lekha nahin sim hon ham naneo lai hon na. High school, secondary, college, hoilai lai nahin sim hon. School chom chom kahin son in na. Abana kipatna pen hi baby to LKG hi, Goshen English High School, New Lamlen na kana sim in ahinla tun vang aumtapoi in na. Abanin, class 1 to 4 chan hi na. Goshen, sorry, Assembly of God School, Checkon a kana sim in na. Abanin, chujouvin, 5 to 10 hi, tua kaumna, Game Village a na, Saint Peter's School kiti a kana sim in. Abanin 10 to 12 hi, kahin sim in. Harvard School a kahin sim in, chujouva chu, tua kasimna RG Kar Medical College, Kolkata kasim in. Kolkata chan kasim in na. Nang a sao in na, school jong nahung ha kichon in. Ahile tuin Orchid koma nache inge kati. Oh, lekha sim na. Kei hi nursery a pat class 1 chan hi Langol a ikhat Children Training School a kahin sim in, chujouva class 2 a pat 10 hi Nirmalabas High School, ikhat a MG Avenue a kasim in, and 11 and 12 hi Herbert School Changangei a kahin sim in, and lastly Medical College hi RIMS a, kahin sim in. RIMS a nahin sim na. Ahile, amasapen in common question khat ga koi inge kating na. Hiche, medical lang ti taute, medical lang hi class 10 nasim uva pat a kona nalungtup mo hi ham, 12 a kon ham, ipi a kona hiche nahung lunglut nom ham. Amasapen in, Mercy koma nache inge kati. Thengtah sei dinga chu kei hi, 10 a pat in jong kakigong pon, 12 kachai in jong kakigong pon na. Kei hi, kanu in, bol in ati ti kana bol ahi in. medical hi iti bol ding ham ti jong kana hepon na, hijongle, kanu in eina hetpi in, ama in COMET a coaching eina lahsah in na, chea kona chu kahin bol a le kahung pass. Kei chun sotna pat a, class 10, 11, 12 a pat a medical kabol ding ti ka aim vang chu hilou pi. It's not your choice na, parents' choice ahi vang a chu, later it come to be your choice na. Nu le pa thu ngai le, apha e ti chu na, aphotchetna khat ahi. Ahile tuin Grace koma che inge kate. Oh, kei a hile na. Kaneo lai chun aim jat jat chu kana nei jing in na. Akah le teacher kihi nom, akah le ipi ham, imu mu chu nei kithanom ji tho na ahinla. Class 8 kahin sim ma hi dan hi na. Mi khat thuseina hi kana ja kha in na, houin a hi na. Numei ho hi doctor hile amaho dingin profession line a chena apha pen e. Pathen natoh jong ahin, mi jong ajan u na, chukah le missionary phatah jong ahi ati na. Chujeh chu kei jong hi class 8 a kona hi kati ding hitan te na. Class 8 a kona hi kei vang MBBS doctor khat kahung hi ding na, ti khat doctor kahi ngai ti khat hi aim kanei na. Chujou a chu 10, 11, 12 a science kahin la na, chu kahung hi kona hi. Ahile nanga chu ahile, in a kona hung kigongsa nahi ta, it's your dream and today it's fulfill na, fulfill hita, kipa peh e. Ahile Orchid koma le che inge kate. Kei a jong hi, it's not from my childhood and i khat 11, 12 hi Harvard kahung sim a ahin, mi ho, like, environment jong hin tin teacher and with parents' advice, doctor adei soh kei u chu kamun and retrospect kakibol le, I realize it's a good job and even me, abana kahin sim kit le, kahin dei cheh cheh in and because of it's how very purposeful ahi lheh jeng in, so, chujeh a chun kadei cheh cheh e, ti le. Quite happy about it. Inspiration khat namu ahin na. Apha in kipapi na um lheh jeng uvin na. Na story hi achom chom ahin. Ahile tuin Mercy koma nache kit inge kate. Hiche MBBS try nahin bol a hi na. Ijat nahin sei tan, it's because of your mom, nu a kona ahi ti chu ahin, aban le tun jong pachanna nanei ta. Ahile hiche nahin bol sunga hi difficulties na, hahsatna nahin to ipi ipi ham chule iti overcome nahung hi ham? MBBS coaching lahna a difficulty tile, eiho adehset a thinglhang a pat a kihung doh kihi jeh chun, inu le pa jong job neilou ahin, amaho jong business neocha cha bol a na, amaho in in chom u ahin tile financially chu kei problem ahi tapoi, ale lam khat a chu kanu le kapa boina ahitan, kanu le kapa jong amani financial problem kanei vang chun kei eihetsah pouvin na, kei dinga chu hile, lekha sim pon tho jong kahung hi pon, medical kahin bol a pat a hi lekha sim hi na, hahsa pen ti ding hi jing ating le, hilai dunga, phai dunga hostel a ihung um phat na, ineh ichah kibang lou ti ating le, dammona jat chom chom jong kinei, chuho hi ahin, lekha sim hahsat deilou adang chu problem kanei behseh poi na. Lekha sim langa hi kachang in imacha kajo lou ding chu kahe in, lai kei junction a hi kei na um hin na, chulai chu kaloi ho, Pathen a hat tamtah ana um uvin, amaho through a pat a chu ken jong Pathen kahin kimu a, kei Navodaya Meitei la hung kai kahi jeh in, kaneo a pat a Hindu college, school ho kahung kai jeh in na, Pathen Christian khat ana kihi vang a chun, iti sei ding ham, dihtah ana kipam thei lou, amik mei mei ana kihin, ahivang a junction a kahung um le, kaloi ho Pathen hat dan kahin mu le, kei le kei hin jong Pathen kahin mu le na, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in chia, taona puma kagentheina ho jouse kahin overcome thei ahi. Ti chu ahin na, Pathen natahsan jal le, nataona jal, chule friend support jal a ahi ti chu ahin na. Kipa um in, ahile, Grace koma nache kit inge kate, nangin jong. Coaching kahin lahna struggle kiti jing le na. Coaching kahin lah hin, kei a hi first a hi jingkah kana lah ji hin na. Jingkah matah tah kitho ngai chu hi ji tho hin na. Chuchu jingkah matah tah in kana kitho ji hin na, ahinla coaching kache masang seh le hin na. Houin a taona kana kiman ji in, hiti chun kaphat ho chu kana che ji in na. Achukit le lekha hi, lekha lam hi ti phat le hin. Kei hi lekha them behseh kahi poi na. Hard work kahi kibol a na, keima kahung hi ti ding hin tin. Hijeh chun mi lekha sim toh, kei lekha sim chu keiman ka, iti sei ding ham, ka capability ti ding ham na. Ka kihet ti ding ham na. Min aha, min chija sim le, ken cheh mo sanga chu kaha sim ding tina tabang ahi na. Kana bol in hijeh chun mi sangin jong lekha jong kana ha sim ti ding hi jing in tin na. Aban le, hiti chun kana um in, struggle ho, ban, ti di ham, coaching kilah na chu a bei ta lou hi jing in na, chi All India competition hung hi phat in na. Lekha jong hi ha simin ka simin, a ban le Pathen jong hi na, ti sei di ham, kani but ti di ham na. Eiho phattheina chu mo kichang thei lou hi ji chun na. Phattheina jong chu akihol thu hi ji chun, phatthei channa ding jong chun, Pathen song pumin na, kani kiha bol in, kei le ka kiha bolna chunga Pathen in phatthei eiboh in na, chun, MBBS khat entrance chu kahin mu in na. Chukit le, chutei lou in jong chu, ka family ho jong in na, ei support jal e. Adih na. Na kihambol jeh chule Pathen in phattheina boh chule family support jeh ahi na. Ahoi na hile Orchid koma nei sei kate. Kei a hi, iti sei ding ham jong sequence chat in kasei thei hin, but, agong dan chu ahile, kei jong lekha them kahi pon and, mi banga gangchal jal a thil hethem jong kahi pon, mi ngan jong kahi kit in and chuvou chu hilou in, mi veise jong kana hi e. So, school kakai ji lai a chun, somehow, mi kadal pha behseh poi, alai la average, always, average a ka um jing in, but, Pathen in eipe hin tin, Pathen in jong, motivation vang eipe jing e from teachers and parents especially. Chu jouse hi hung kigom in, so, hichan hi ol ol a kabol ahi e ti kan sei nom e. Yeah. And, yeah, all glory be to God. Na kihambol jeh u chule Pathen nahet jal uva tuni a hiche pachanna hi na, namu ahi ti. Tin ahile tuin, na lekha sim lai u tuhin, tunin vang success nahi tauvin na. Success nahi tau, successful candidates nahi tauvin. Ahile, na hinkho achesau na ga nung gel uva hi ahile, what do you feel? Ipi na gel uva? Struggle na nabol lai ho, na lekha sim lai ho. Amasa in na Mercy koma na ching kate. Achesa ho, ile gel le, imacha, regret kanei pon na. Ka gentheina hi hen lang, difficulties hi hen lang, ipi lampang a gentheina hi jong le, hiche ho chu kana tol uva ahile, tuni kahi hi kahi lou ding ahi na. Hichun ka level na ahile, regrets kanei pon, ase hitan, apha hitan, ase jong experience, apha jong experience na. Ahile, Grace koma, ching kate. Oh, tua chu hile ka loinu Mercy in asei bang chun na. Ichesa ho ani ki tua hin bol kit ding vang chu ngam um hin jong ani bol sa jeh chu na. Ka kipah e ti jing in na. Jeh chu, chu chu ni kibol uva le tua Mercy in asei bang a chu na. I lhunna ding kilhung lou ding ahi na. Jeh chun kisihna ima um louvin, kani kinungvat le ti le ham, ka kipah jing, satisfy, satisfaction nei na. Phai in, in hinkho a i kisih a la boi na. Kisih lou nei ngai na toh teitei ngai. Ahile, Orchid la. Yeah, hung kibang ding ahi in. Kei hi, ka hinkho hi ka gel ji le, it was never a bed of roses hin tin, and every time Bible ka vet ji le Israel te in, Israel te hi Pathen in gam, wilderness a hoi, hahsa tah a ahin polut na, akichaina a Israel alhutna a chun, maybe kei jong ka hinkho hi, athil ho hi bailam tah in ka hin mu pon. I had to struggle a lot, chujeh a chu I always, ka ki compare nom ji in, Pathen koma, maybe thil chu ama kona ka chan teng le, ka value cheh jeh in, beithat na ka mu hilou jeh in, hahsa tah a ka mu hi jeh in, ka value cheh e, so, ahahsa jong apha, anom ho jong abona, thil pha ahi e ka ti nom. Chu hinkho a hi, thil hi free a imu behseh jongle value kihelou ahi na. Thil hi hahsa tah a imu le value kihen chule ngai jong kingaisang in sang mama jin aphai na hile. Tuin, result hung soh a chu na, result hung soh a na min hung kitahdoh ahilou, na roll number ahilou le, hiche nan mu uva chu, what do you feel at that moment? Chupet tah chu ipi na gel da, amasapen in Mercy koma na ching. Chupet tah result ahung soh ni a jong chun, keiho, hapta thum jou a soh ahin na. Hapta thum hi exam kichai ni a pat a nisih le, exam nightmare kinei ahin na. Jan khat cha jong, jou sei lou beh jan khat cha jong, lumong sela ka imut na um pon tension chu ahai mama jing in, exam hung, result out tai kati ni a chun, ka kicha behseh in ka ve ngam hih in na, ka loi ho koma, hin nin vetpi uvin na, ka fail ka pass nin vetpi uvin katin na, ka loinun i bon uvin i pass ve ati phat na chu result ka vet le na, ka pass chu, ipi ti sei ding ham, ka kipah thei pon, kana ha kichat val jeh chun na, relief joh ka nei in, kipah, pura excited hita lou na, pura relief ka hi in, ka nu koma, kanu chu kakoma imu hin, kathou in, "Henu, henu, ka result out tai," kati le, "Ipi ti nam ta, ka pass e, ka pass e," kati le, kanu in chibai in bol in na, chuchu ei jing e, pura over excitement jong um deh poi. Grace a? Oh, kei a hi le, amaho sangin ken ka ngah sot in na, ka ngah in na. Ka ngah chu ka ngah chim mama jing. A first a chu, akipatna langa chu kidip cha ji na. Hiji hin, ahinla, achei jina langa chu, asot val phat chun na. Imacha jong ka pil jou ta hi na. Akiphon din hi hin, ka ginmo cha chuni kivang kiphon te kan ti na. Cha chu ka check le hin kihong ta lou na. Chu ei tan cha chu. A last a hi ka loi ho toh ka kihou le, ka loi ho hin result kiphong tai tin na. Cha chu kei jong ka ga vet le, keiho khu, marks jong kipe nai lou hin na, tua hi pass hi le PP kiti na, bou hin lai hin. PPP, 4P na, kan mu in cha chu, ka tha check kit. Ka share na ding a chu na. Ka ba hoi ta ka tha check kit a chu phat a chu, oh, ka pass tai ka ti a, ka inkote koma ka sei na. A feeling chu na, ka kipa dan chu, ka sei thei. Ajeh chu ji hung kha jing hi, jing kinga jing hi ji chun na. Chula chun. Family hon iti react bol? Akipa soh kei. Kipapi um tah hi ding ahin na. Tua i ga gel le chun, kichai nung hi phat na chun, neo khat kigel doh hin na, pet pet na le, nangho dinga jong, ama family ho dinga jong, kipa dem iti dem na, dip dap pet ta na i vang a chu, positive ahi chu na, api ta kipa lou thei, hi pon ahile, Orchid koma na ching ka, nang a. Yeah, exam jou a chun, some subjects chu ka confident pon so. Ka kicha lheh ji in, and thil dang dang ka bol le vang chun ka haimil kit ji. Ahivang a result pot ni a chun ka imut pet ahi in, a result pot lam jong ka het kit lou. So, ka loinun in call a, na pass nai, i bon uvin i pass nau ve ka tin, ka kipah val le, I'm so relieved kei jong na. That was, and ka family hon jong i kipapi uvin, that was it. Yeah. Hoi na hile. Medical hiche na simnau a, hi na simnau mun a kibang pon na. Grace hi, sorry, Mercy hi RIMS ham JN a na abang le. Grace hi Kolkata lang hile kilouvin chule. Orchid hi lai eiho RIMS hile kilouvin na. Mun dang dang me, why do you choose JN? Ipi dinga JN hi choose na bol? Keiho hi RIMS to JNIMS na, rank dungjuiya hi na, top ijat chan tai RIMS mu hi. 10. Top 10 chan hi RIMS amu jouvin na, kei chu top 10 a ka um lou ahi in, Orchid chu top 10 a ana um in nang na um. Ban le, other state chu hile na, ka choice ahi kit in ken, college ka kilhen na na. Ka kilhen na hile, hiche college chu ka mu a le ka che thei hi na. Kei rank nunga ho jong tamtah che doh um in na, ahivanga chu. Kei chu JNIMS Manipur hi ka dei pen in na, ajeh chu gamdang hi ken artist ahi ham, ka ngaisang behseh pon, ngaisang lou ti dan chu, gamsat ti, neh le chah ti hoi ka ha gel jin na, kei dinga chu JN ti jin, ka choice chu JN ti jin. Ti jin a chu JN na ka lha kha. Ahile Grace la, ipi dinga Kolkata lang na choose? Kei a hile na, ti sei dem, ka inkote na, ka pa toh ka u ho kinoptona jal a ka um hin na. Chule, 2015 keiho result kiphon kum hin, Manipur thu chu ana boi them in na. Hijeh chun ka inkote hin, apa ma ana sol nom hin na. Chu kana che in chukit le college ka vet nauva hin na. Kolkata chu iti sei dem Manipur toh themkhat che le vale jong anom e ti na. Hijeh chun Kolkata hi a choose uvin chule college ka hin vet uva hi ka college jong chu iga sei ahile. All India chula chu rank 11 ana hi na. Chula chu apha e ati uva na. Chula chu ini sim so. Oh, ahile, Orchid na la, ipi dinga RIMS na choose? Yeah, choice chu gampam a simna ding jong ana um in. But ka inkom ho khat, doctor khat jong aum in ama chun, gampam toh Manipur a kikhehna um ponte, MBBS level a kibang soh kei, in home a, homeland a na um chu nanga dinga pha jonte ti jeh a chu ama advice jong chu ka la in, and plus ka parents, ka nu le ka pan jong adeisah jo in, chujeh chu kana la ahi. Ahi chu langkhat a igel le, polanga kisim le, ahilou le, polanga kisim hita ta, Manipur a kisim ta, it depends on you and me hilou na. Polanga che hong chu, ikhat na jong hilou, lai a sim hong chu vet neo na jong hilou, di hi pon na. Eiho, very simple example, government school a kai ho jong, government school i vet seh seh ma, mi top ma hung jong ma hi kati na. So it depends on you and me na, mihem ma kingam ahi bou vin. Apha in, na sim nau jong mun chom chom ahin pachan na sang tah na hin, ahile tuin, hiche MBBS kigotna dinga hi, iti kigot ngai ham, hiche hi, neokhat share nahin bol u ngai inte, amasapen in. Tuin group discussion tabang ga nei u te na, amin in jong hin pat dang kati. Hiche exam, hiche, MBBS try bolna ding, hiche a kigotna dinga hi, iti kigot ngai ham, time management iti bol ngai ham, lekha iti sim ngai ham, iti kigot ngai ham. Sei uvo. Grace in hin sei le, chu kilom jong. Grace in hin pan o le. Hiche a ding hi na, medical khat lang ahi jeh in na. Ihe chu he su na vin na. 10, 11, 12 a pat a chu science stream hung la ngai na. Chu chu amasapen hung hin tin na. Achu kit le abana hi, coaching la ding hi na. Tulai hi, mi hi ama, apil tah in na, advance tah in, 11, 12 a pon in apan tauvin, keiho vang chu ahile 12 jou a kasim u hi na. Chu chu tulai a sei dingin, 11, 12 a kon a lau hi apha kasei na. Chukit le, chea hi ding hi, All India competition khat ahi tah jeh in, lekha vang hi ha sim, ha sim chu ngai jing ahi na. Hard work jao lou a chu masa vang lolhing ding chu umlou hi jing e na, i khat. Pathen thilpeh a hetthei tah hijongle na, themkhat sim ngai vang kasah e na. Chukit le eima chihna meimei a chule imacha kibol thei lou hi na. Chua hi eima jong kihambol lheh ding, lekha chu sim jing ding, adeh a, eiho competition a jao nom uva le, khat ti ding ham, biology subject hi na. Paitah a khat, NCERT book ho sim le pass nom inte kati na. Chukit le Pathen songpuma pan ngai inte kati. Mi thase a vang hi pon na. Mi thase a vang hi ngai sai lou hi. Ahile add on in, Orchid in hin sei kit. Kei jong mistake kana bol jing khat hi, thil hi kahet, ihet le deep tah a het angai. Competitive exam ahung hi teng le, abul le le a, an mo doh doh thei u hin. So, a knowledge chu deep tah a het na, thuh tah a het teng le min, adei dei na pat hin dong jong le answer chu, a subject chu kibang, a textbook jong NCERT hi thotho, so, eima level of concentration jong chu athupi in, and yeah, and asei uvin, brain jong chu, aphat sea man ding jong ahipon, chomkhat rest bol jong chu apha e, lekha jong, eivang a chu kasei man a chu kiha bol lou ding tina hilou, kiha bol jong kiha bol ding, chu chu kasei nom. Adih in na, ahile, Marcy in jong themkhat ga, ti chu mi kibang lou hin na, i lunggel na ho experience chom chom hi ti. Kei experience dungjuia chu ahile, ijou kasei banga chu, lekha sim pon tho lou, average student hung hi jing na, kei hi Pathen in eipeh mong mong ahin, taona a chu kana but ding ahin na. Kaloi ho kei sang lekha ha sim a sim um uvin na, kaloi ho lekha sim dan toh kei lekha sim dan kaki compare ji phat le kei hi, ka lekha sim nei hi te thei jong ahi ji pon na, tai, chujeh a hi, Pathen in eipeh mong mong e ti hi kakihet in, chujeh a chu, tua medical bol ho na, ahet ding u khat chu ahile, amaho itobang in lekha them u jongle, Pathen a atao jing lou u le na, amaho chihna seh seh a, pass thei ahipon na, chukit le, mi thase a ahipoi iti bang uva chu na, chuvang hi lekha sim hatna hat ngai teitei ahi na, chukit le, lekha sim sim jeng ding jong ahipoi, ilungthim hi saturation level alhun phat le itobang isim jongle lut kit lou ahi na, chujeh a chu, at least 30 minute rest ahiloule 10 minute rest jong peh ngai na, chi dungjuia chu ta chu ol ol a ki prepare ding ahi in. Pura lekha ibut jongle itahsa na so ahi, itahsa so ahile chun, idammo ahile chun, health is wealth kiti banga chu na, idammo ahile chun, ima kibol thei lou jeng hi, itahsa jong care ding, lekha sim sunga na, chi chang chu kasei nom. Adih na ahile tuin, successful candidates nahi tauvin na, nangho ipi ti ding ham, tua hung tha ding batch ho ahiloule, tua hung thanom ho dinga hi tips le suggestion jong napeh thei u ahitan na. Ahile, nanghon lekha nahin sim u, might be high school or higher secondary ahiloule, hiche medical langa nahung lut uva hi, na, ipi ti ding ham, na time management dan u hi na, routine hi iti naman uvam? Nikhat na hi pung ijat lekha nasim uva, iti phat bu naneh uvam, iti phat nakisip uvam, iti phat le, iti nabol uvam, ma Orchid nahin pan nge tuin. Time management iti nabol uvam nahin sei. Kei, medical kamu masanga chun, lekha bou kaboipi tobang ahi e. Because, competitive exam ahi jeh a chun, Pathen chu kahouna in so, but society a kakihapeh pon and, medical kahin mu nunga vang chun, like, church ho jong hoitah in kahin che pon. That was my mistake, I should say. So, but hijongle, time management chu hoitah in jong kasei thei pon, because kei a work man a chu midang dinga jong work ahi deh pon. Ahivanga, athupi pen chu phat chu mo suhmang lou ding chu ahi jeng e. I brain in a accept chan a chu lekha chu sim a, kikah kah a kicholdo ding, relax jong hi ding, yeah. Ka mihina a, I'm not very hard on myself too. So it's, kaha sei thei poi. Strict tah a mi routine sei ho jong kahi poi. Kei, because kei le kei jong ki strict tah vang kahi pon. Normal tah a na um hin na. Ahoi in, ajeh chu sometimes you need to relieve yourself na. Ajeh chu when you burden her load hi a kibol a le, ei, kigenthei hin na. Normal tah a thil i chepi a le, aphan ahile, Grace koma na ching kate, nangin time management iti na nabol? Lekha sim phat, iti bang bang time. Coaching kana lah sung hin na. Kei jong, iti chun lekha chu kana sim jing in na. Ahinla, in natoh ti di chu ei numei kihi na. Chong chu bol lou thei kihi lou na. Chong chu kabol ji na in. Ahinla, ahung bui ni exam hung um ti ding ti na. Chu ti vel a vang chu ka inkoten abol thei thei bol in lekha bou eisimsah ji in na. Lekha bou chu kana sim ji in, hiti chun kei jong ka pot behseh poi na. Social lama kana kipe behseh poi na. Ajeh chu kei chu keiman kakihet thou in na. Chu chu kakipe a le hin, hilang hin kabui ding ti. Ete mi chu kibang lou ahin na. Abang chu hoilai chi jong le khohsa lou na. Ajeh chu chomkhat sim a hethei um in, sao tah sim ngai um in na. Ajeh chun kei chun ahile, chu chu kana don da jing ti di hi jing na. Coaching kana la la hi na. Pura preparation chu hoitah a kana nei jing a na. Lekha chu hoitah a kana sim jing. Exact timing chu um dih poi na. Kalung phante kati phat phat le na, chuvang kisim le phante ti ho kagel phat le kasim ji ji ahi jing. Timing chet chun lou hi vang a na. Nangma na kivetto a na sim ahi. Very inspiring ahi. Ahile, Mercy la? Kei jong, chuche chu jeng in na phat kanei, suna chu lekha kisim jing ahi in. Ahivang a kei hi, kaneo a pat na TV vetna, vetnom mihem kei hi. Hostel ka um kisan a, lai anoiya khu hotel bolnu khun na, TV a koi in Crime Patrol kavetna, kavetnom ji. Chuchu, nilhum kei geng kana toupi jin na, ahivangin exam ahung nei phat na chun, hiche kabol jing a le thei lou ding ahi ti, kei le kei realization kahin nei na. Kei le kei, seilouva thil khat promise kakibol in na, hiche hi kavet lou ding, kavet nai le hiche hi ding ti na, kei lungthim a thil khat kanei in, hita chu kei le kei in thil khat kakiset na na, hiche TV kavet chu kangah a, lekha lang joh kahin buipi in chukit le kei hi jingkal thou mihem kahi pon na, jan pung 8 in imu jongleng jingkal matho lou jeng, pung 10 a imu jongleng same timing, chi hi ji hin kei hin jan a kasim thei pen in na, jan hi pung 1 chan kasim nom jongle kasim, pung 2 chan kasim nom jongle kasim ahin, chea chu mihem, different people in different timing anei in na, cha jingkal a hethei jong um kit in na, chea chu, lekha hi ihet thei phat phat na sim ding ahi, ti chu kasei nom e. Mani, time setting set vang chu nanei lou na. Kanei lou pi. Ahin, ihinkhoa hi ipi ti dan, mi seihat mana thil kibol hi, ichan vei kibol ding ham na, eima le eima hung kigel lha, chi kabol lou, khoi ti phau, ti phat bou le hin, thil hithei ji hin, chapang ho, student ho koma hung kei hung kasei ji in. Ichan geiya oja khat in lekha simin simin, ati, ama phat bou nasim, napot teng nasim lou ipi kan ham, rubber ilui le kijung a ilha le, abep bep hi tabang khu in. Just it depends on you and me na. Eiho lou, eiho ikiham mol uva, eiho lou ikigel lha lou uva, imacha hithei lou ding ti jong chu, tuni guest ho a kona iga het nau hi in tin. Ahile abanin, just entertainment tabang in na. Medical lang ahilou le, hiche civil service exam langa kigo pasal ho chom numei ho hi atamjo hi lekha seh seh sim uvin kisim kichai kiti hi abol pou a, ahoi hi ve ti jong hi mi ma sei ji uvin na. Ahile tuni nahoi thei ve jing uvin, jing ipi ti dan jong hin sei. Let us prove wrong na. Grace koma in paning. Bookworm tabang hi na, chuchu, kisipna phat jong anei pouvin, lekha bou bou sim amaho hi, oi, vang a tuni vang nahoi soh kei uvin na, very beautiful, gorgeous nahi uvin. Chi ipi ti dan a uvin sei. Amasapen. Hoi, jong le din sei pa na. Chi na, misconception ti nung na. Ajeh chu tulai hi mi ivet le doctor hoi tah tah kimu in na. Keiho kasei na, keiho kasei na hilou in na. Mi ho ka ga vet ji le, tulai hi, masanga chu ta chu ni kisei na na, tulai hi vet le. Ahoi jong hoi, bol thei jong bol thei, lekha jong thim, abon a hi compact na. Ta hi anei soh kei dan in ka mu in na. MBBS khat, ahile, kigot nai lou le sim mana vang chu, hiche lang ho makeup bol lou, hita hi enjoy themkhat bol lou, ti behseh dong hi um hi in na. Themkhat jong chu ka bol na. Ka bol lou behseh dong ahi poi. Na bol thou jeh chu, na hoi, na hung hoi beu hi tin tin na ahile, Orchid la. Kei, ka judge nom pon, but ama ma personality chu ahi e. Kihoisah nom le kihoisah. It doesn't, ama value chu ama hi thotho ahi in. MBBS jong ama hi thotho. Akihoisah lou jong hi thotho, kihoisah jong hi thotho. Ahivanga, a balance thei le, imacha boina um pon. So, it's fine for me. And, yeah. Beauty lies in the eyes of beholder kiti. It comes from inside na. So, Adih in na. Ahile, Mercy la. Min, medical bol hi hen lang UPSC bol ho hi na. Bookworm ding bouvin agel uvin na. Bookworm chot jong chot kihi pon na, akisim na, akisim poi kiti nom poi na, ahivanga, ihin through teng le, ei jong, ipi ham, i lekha sim chu pura kibut jing jong ahi pon na, ima jouse kibol in na, keiho college level a hita ta, ima jouse min agel ding dan a chu medical na bol a le lekha bou sim di, lekha bou sim di, ahi pon na, thil tamtah, event tamtah um in na, hijeh chun, 11, 12 hi laiya i talent ho jong mang dih lou ahi e. Medical college a na hung phat le na. Talent na nei chun mi a attract ding na, ating le nangma dinga min khat na kisim, na thei khat jong ahi in hijeh a chun, lekha, hiche misconception ahi. Hiche hi ipi ti da, mi jouse gel khat ahi na, lekha bou sim sim ding dan in na gel uvin na. Lekha sese sim poi, sim jong kisim ji uvin. Hoi jong hoi ve ti chu, viewers ho mi pon na he. Ina sumil lou ding chu ka ga sei hinte. Ahile hiche medical langa na hung lung, na hung lut uva hi, ipi ti da ha, vangpha na kisah pen a, o chi ka bol uva hi, apha lheh e na. Point khat, ahilou le, achea kana lut vang ka kisih e ti na nei uvam. Point khat khat hin sei uvo. Amasa in Grace koma na ching. Medical college lut jou vang. Medical line na lut jou vang. Na kisih na khat. Kisihna vang chu, behseh lou ti di hi jing e na. Ahinla, ka kipana khat chu, phai a sim jong chu pha na hinla, Kolkata kana ki choose kha jong hi, kei dingin langkhat in, exposure na, kei pao jong kana het, ti ham ka lhun til a chu Hindi pao themkhat jong kana het lou hin na. Tuhin themkhat, at least, ti ham, bazar kai na thei, mi toh kihouna na, simple conversation ho chu ka nei thei tan na. Kei dinga jong improvement khat ahi na, khat, thil khat ka learn be ahi na. Hindi hin lang Bengali jong hi ka them na hi in ka kijil jing lai ahi na. Kei dingin advantage jo in ka la in na. Disadvantage chu um be lou dan hi ka gel. Ahile Orchid la. Kei a dingin negative point ima a um poi kati nom e. And abona positive ahi in, and hiche MBBS ka mu jong hi, Pathen in eipeh mong mong ahi in, kei thepna jeh a jong ka mu ahi deh pon, so, ka cherish mong mong e, and hi, ichan a hahsa ipi ipi ka toh hi jong le, ka ha gel poi a, kichaina le aphatna ngan ahi e ti ka he. Inspiring ahile, Mercy la. Kei jong, negative point um poi na, regret jong ka nei pon. Hijongle, kisonlal nan ka dim e na, ajeh chu, MBBS chan jong hi, genthei thohna ho kisei le, kisei ni lum ding ahi na. Ajeh chun, tu MBBS level hi keiho medical line a i vet na hile, dongcha kihi nalai in na, just ABC sim thei bep bep tabang a kihi in. Hijeh chun, hiche lai chan ban hi bang a hahsa ka sa ahile, hiche sanga ahung san phat le, itobang a hahsa ka thoh ding ham na, ahivang Pathen in eipeh hijeh chun kei dingin plan khat anei e ti vang ka he in na. Kisonlal tailou, regret vang chu ka nei pon, ka kisonlal na bangin Pathen koma jong ka tao jing nalai in na, aman kei dinga plan agon khat chu ka fulfill jou na dingin tin, ka kitao jing in. Adih in na, chule very inspiring na thusim ho chu i ga ngai ahi la, chom chom ahi in. I kihounau jong hung sot thim tan, nangho jong na lal tah diu tahsan um in na, chomcha ga kichol u hitin, break chomcha ga lau hite o. Viewers ho le mipi ho jouse, nungah Mercy, nungah Grace chule nungah Orchid, MBBS successful aspirant candidate ho toh kihoulimna chu phat chomcha na hung ngai u hitin, break na la u hitin, break hung kichai chai le kahung pai ding, amaho hinkho thusim, a life story, a success hinau story ho chu kihouna hin nei kit diu ahin, chomcha na kichol uvin lang, tuin break chomcha na la u hite. Avelin nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Injo a kahin sei bangin, eiho tutua MBBS successful candidates amin hin jong kahin sei tan, amaho toh kihoulimna chu break masang chu ina cheuvin, tuin break jouvin ana kihou pai jing u hitin without further delay. Ahile tuin Mercy koma ana che kit ing kating. Hiche tuin younger generation, younger generation tile naote ho ti taute na. Ho hin hiche medical line a hin kigotna nei nom hen lang hile, nangma suggestion dungjuiya hi iti kigotna u ngai ham? Medical college ho hi itobang bang suggest nabol am, nangho kaina ho ahilou le adang dang apha nahet jongle, aban le iti akigot uva hi ahile, there will be more success, ahilou le successful hung hi diu ham, nahin sei thei le. Medical bol hi ta na kigot, akigotna uva hile na. Phatea kigot ding ahin, amin meimei, amin abol e ta bol lou ding ahin na. Kajo ding ahi ta kigel a, lekha phatea sim angai in, min abol e ta bol ding ahipon. Eima lungthim a kona akon lou teng le, imacha akana pon hijeh chun. Nasim a, nasim uva hile, phaten pang uvin lang, time management na them uvin lang, chuchu kasei nom pen e. College hi tile, tua hi pura all India level ahitan na. A rank a high a le chun opportunity atam in na, a rank low lang ahi tile opportunity um chu um nan hijongle ahai ho sanga chu lhom jo ahin na, hijeh chun college hoi pha nadei uva ahile chun nasim sang uva ha sim be di jeng na. Lekha sim theilou chu choice umlou jeng. Ti nom e. Hoitah a lekha ha sim a kigot di chu choice pen jing. Choice pen. Adin, ahile tuin Grace koma cheng kating. Tua hi maban a hi ipi aban bol be di tia nakigot nom am? Tua hi le internship hung kibol phat in tin na. Chu hung kichai le, hung kibol, chu kibol nante, kalungtup a vang chu bol ding kagel in na. Chi internship bol to coaching hung kilan tin PG a ding in na. Hung kito nante. Ahile, Orchid hiche, Grace in ahin sei, internship toh PG hiche pen pa hi ichan geiya kigotna nanei ta? Ima kapan lai. Napat lou lai na. Ya, internship kibol in tin, lekha jong thah vet ngai hi in PG bolna dinga chu. And ka knowledge avat mong mong e ti jong kakihet in, so kei le kei kiha bol ding chu avat pen ahi e tutua. Ahile same, Mercy koma nache. PG chu MBBS student jouse atamjo 90% aim ahin na. Mi jousen PG abol nom ahin, chujeh a chu kei jong intern bol sunga hi offline a coaching chu kiche jou lou ding ahin, ajeh chu i duty ho toh hung kimanage jou lou ding ahin timing, chujeh a chu online a coaching jao ding kagel in na, PG jong chu try ding chu kagel e. Ahile tuin ima jouse nan chai tauve ti taute na ahile doctor mong mong ti chu tua in nahi pouve ti na, tua hung chu nahi u tan, but fully na, nahung hi phat nau le, nalungthim a hi iti serve bol in tia nakigel vang? Maybe there are people na who do job just for namesake na, I mean, mai mai a bol a um in na, fully patient nei, fully dedicated um in na. Nahon vang ichan geiya panlah ding tia kigotna nanei am, Mercy koma nache? Tutu kalunggel hi ahile, kajo thei ichan a kapan dingin kakigel lhan. Ajeh chu, ijeh a kasei banga chu, hiche kei plan ahipon na, Pathen plan ahin, aman mi genthei, mi hahsa ho kithopi dinga eisem ahi jeh chun na, hiche hi kajo chan a chu kakithopi nom e tutu ding kalunggel na, kahung lit na, kalungthim hung phatmo le vang ke. Chuti le vang chu aphamo, nahung phatmo mai thei, chuchu nabol lou hel ding. Ichi na lou dinga chu kakitao hi na, ajeh chu mihem hi kei le kei kichange hi jong leng society jeh a lungthim kichange thi jong um thei na, seithei lou ahin, hijeh chun Pathen koma kakitao jin tua mi dinga ngailutna kanei bang hin na, mabana jong mi kangailut jinga nangma na katoh thei jing na dingin, chonse lheh jong leng na, tin kakitao jin, kabol thei chan chu kabol thei tin kakitao. Adih in na chua, Mercy in ahin sei khat chu, igenthei lai le hin mi hi ihe jiuvin, ihung let uva, eiho paocham chu a lal ngai lou, alal le anai ti hon a. Ihung let uva themkhat hi teng le eiho Kuki chate, Kuki society hi chi tam lou an, ei tah in jong personal a kiface ahi, hospital ahilou le, hoilang lai ichi teng le, nurse khat eiho Kuki khat aum ahilou le, doctor eiho Kuki khat um ahilou le, amaho chu houhah pen in pang jiuvin na, akiletsah pen, themkhat, sopi khat hina a approach hi kabol mi houlou tabang na. Ahilou le, iti itam uvin hiche ho hi, ipi jeh dem hiche hi, iti correction ibol u ngai ham, Grace? Chi correction bol di ti chu individual a kidepend ji jeng in na. Mihem hina chu jat chom chom ahi na. Ama jong chu force a chi nahi di, tahi na um di, ti um kisei thei chom lou ahi na. Ahinla, kei gel dan in mi hin Pathen ahin het phat le na. Ama jouse lama hin houpi nop jong anop in mi jong a care in na. Malam jouse hi, Pathen hi ibut uva, Pathen hi khat na ikoi uva le na, inei uva le hin. Thil hi alampi ding ipi ham, houpi hah tina tua nan sei ho chu na, um ponte tin kagel e. Ahinla mi chu individual difference kinei hin na. Hijeh a chu, hiche di ti chat chu ei thei hin. Correction ni dan chu kahin thei. Ai chu mi khat chu i, help ti louvin, iti chu, iti mi khat chu correction kibol jou di ham na. Ima kigel hah chu hi jing in na. Ahile, Orchid koma sei kating. Tua kisei topic pen chu na. Hiche hi, nangma gel dan a ipi jeh hi dem? Ti chu doctor khat hung hi ahilou le, staff nurse khat alen lang hung tu le, houhah, ihouhah pau hi na, hiche ipi jeh hi dem? Ho Kuki chate. Amaho jong mo ngoh thei in kagel pon. Ajeh chu mi itam lou jeh uva hin, amaho khat le ni i um u, mipi jousen kimoh ngapna ahung um nom ji teng le amaho dinga jong maybe chimdoh jiu hi maithei ahi in. Or workload hi atam mong mong in doctor a dinga. So, a stress jeh uva jong hi maithei. Henge Pathen he chu, anom jep teitei nai ti jong ahin. Ya, chuchan chu sei leng. Adih in na. Ahivanga chu langkhat a igel a eima personal boina jeh a chu midang na koma ilunghan a gaso chu chihna behseh vang ahipon na. Ajeh chu doctor, nurse kiti a, you are meant to serve na, serve bol dinga, kipedoh khat nahi, nangho vang. Ipi hahsatna hung jongle na, hito vang chu na, ikhat lou hel ding chu kaga vailhah hin tin na. Ajeh chu ithaseh lheh jongle, ibol nom lheh a, ibol nom lou, ahilouleh pha, iboi pet tah hijongle, odamsel a iga sei le, mi jong chu lunglhai ahin na, kisen lau lau, pen lau lau, kihisah seh masa, hithei lou ahi na, hiche hi, ina bol lou hel diu ahi ti jong chu na, nangho koma kaga sei ahin tin, ahile tuin, entertainment lang ga cheu hitin, lai nahung jeh uvin, namel lou jong hoi thei in, chule, very charming, gorgeous, beautiful jong nahiuvin na, ipi pi naneo ham hin sei o. Mercy in hin pan o. Na beauty, nahoina dinga ipi pi naneo, ipi pi nakinu ji o. Kei hin kahoina dinga jonglha kaha ne. Jonglha kadu pi ne na. Jonglha hi. Nisea kaneh thei hi. Adang ti kasei. Ahile, Grace la. Neh lang kiti le hin. Dumo behseh chu kana behseh pon na. Kana thei soh kei thouvin. Ahinla sa le nga ho sangin na. Eiho thinglhang anche ho pi ho hi ka prefer kiti le. Thinglhang anche. Ahile Orchid la. Ken, nga jong, sa jong, anche jong, abonin kadun, salad jong kadu in. Manipuri singju khu kadu e. Ahivang kadam, kaha e khat je. Ha neh thei behseh ji poi. Ahile, brain sharp hina dia, ajeh chu, medical lang kiti ho hi lekha ha sim hina. Lekha ha sim ngai hin jong, sim ngai hin ahile, brain power improve chule memory sharp hina dinga, itobang bang neh le chah neh ngai. Neh ngai ham chule, naneh nauva jong, na memory u neokhat improve jep, neh le chah ipi pi um ham hin sei uva suggestion, Mercy hin pan. Neh le chah hi, lit nung in vang na, health a dingin chun apha in na, brain a dinga vang chu, ti ham. Hiche naneh le, lekha nathip ding tina um behseh pon na, aum lou tabang ahin, chapang, brain development hi aneo laiya kichai ji hitan na. Chuche a chu, chapang hi, brain, suhoi nge ti nom a le chun aneo laiya diet hoi ngai jeng in na. Aneo lai tile kum 1, kum 2 chan a hi na. Chulai hi a diet ahoi le ahi jeng in. Hiche jouva ineh ichah vang khu health a ding ahin na. Health aphat le brain jong pha e tina indirectly ahi jeng in na. Min, hiche naneh le na brain pha ding ahi ti lit nunga vang um pon. Health aphat na le brain apha indirectly ti joh kasei nom e. Atamtah specific vang um lou. Misconception a hi, hiche neh le i brain sharp jep na, teh nung voi nung hi jong le na, ti dan chu, hiche neh le i brain hoi jep, hiche khat na hi le, memory hat jep ti um in na, tuni na clarify chu apha lheh jeng, eiho Kuki society a i tahsan lou lou ding, i tahsan jiuvin. Ahile tuin, Grace koma cheng kating, nungah nahiuvin na, nungah, melhoi tah tah nahiuvin, tua hi gollhang hon jong nahin dei mai teu chu successful jong nahi tau, doctor jong nahi tauvin. Nahiu hitan. Pasal ho hi, nangho hi nahin deicha hilou, nahin hel hilou le, mi hung um tho ding ahin. Ahivang nangho nadei nangai khat vang um ding ahin na. Nangho dei le ngai hi koi ham? Koi tabang, itobang navet? Itobang kivet ding ti ham tile, akipatna hi na, amasapen a hi, themkhat Pathen het vang ngai chu mong mong in na. Pathen ahet lou phat le hin, ahi thei lou ahi jeng in na. Pathen het ngai in, mi min a chu, chi tei lou vin nung chun ahoi apha vang kidei ta. Hoi hen lang, sang hen lang kiti vang kidei ji hin na. Chu chu mihem deina hin, hinla, amasapen a chu Pathen he vang hi dei um e. Pathen he na deina. Ahile, Orchid la. Doctor khat ahile, doctor khat kichenpi teitei ngai ham? Ahilou le, achom jong vet ngai. Keiho, serious tah in vang kagel pan nai pon. So, yeah, taona a jong hoi tah in jong kalhut nai pon, hiche thu hi. Ikhat, yeah, Pathen in, eipeh ahile vang chun khoh poi, but, purpose a um ngai e kati nom e. Pathen pehpeh chu, okay nati ding mai jing ta. Ahile, Pathen chu common hung hitan, Pathen hi ahile, ahoi in hoi mo hen lang Pathen ahen hen le na accept na diu vem le? Mercy la. Kati dan chu, Pathen hetna ahoi ahoi mo a, mihem chu ahoi mo ti hi aum dih pon na. Quality hi na. Koi jouse chu ahoimo kiti hi dihtah in na, mihem vena vang chun henge ahoimo, ahoi um nai ahi vang a chu mihem chu a quality in het phat le na, a smart na quality ahin nei a Pathen in ahi phat le chun iti sam, i ngaisang na jong, akingaisang cheh in na, ahoimo jong ahoi cheh in. Example khat ga kipe le totna tabang chu ahi nan. Amasa ABK ma, kache uva na, keiho camp kanei jiuvin keiho medical ho jong, ABK Autumn Bible Camp hi. Excuse me. Chuchu, kha, kache uva hi Pathen thusei khat Meghalaya ho na. Khat ahin ahung nia chu avam, avam jeng na, ahoilou hel ahi, ahivang a chu Pathen thu hin sei chu ahoi dan dan chu na. Mi tamtah in ipi ham kingaisang, chuti tabang khat chu ahin. Quality jo ahin na. Ahile, nalunggel uva quality, nahin sei lah lah uva chu khat beh chu kei a jao lou ham le. Just for fun na, totna ga sei uvin tin. Ahile tuin medical line a hung kit nau hitin. Hiche medical line a nahung lut uva, ipi ti ding ham, hahsatna nahin to jong nasei tauvin na, difficulties jong nahin sei tauvin, anopna jong nahin sei tauvin. Ahile, hiche success nahi nau hi credit hi koi napeh nom pen um ham, masapen in Mercy. Credit tile, it all goes to Almighty God na. Ama chu first credit kapeh nom in, second, kanu le kapa, kaneo a pat a, kapen a pat a, eihin khoukhah, eihin puijang, kaloi ho jong na, adehset na, hilai junction a kana umpi kaloi ho na, ana vet kha uve le nachung cheh uvin kipa thu kahin sei. Ateng le ka insung mite adang dang jong na. Mihem hi eiho, thinglhang mi hi akigenthei in, hijeh chun, midangte banga anu le pa bouvin abuipi ahipon na, eiho hi muntin gamtin a pat a eibuipi atam in na, amaho jouse chung jong kipa thu kasei. Amaho nakipah uvin tin na, hiche show, na friends, family, nu le pa ho in jong ngan ve le amaho jong lunghel jong lunghel uvin tin na. Ajeh chu ipachat ni jong le hin atamjo emotional kihi jeh hin na, igenthei na ho kigel doh jeh in. By the way, hiche ho chu gel talou ne, tua maban jo na focus ibol a kipah tah iche diu ta jeh chu destination ilhun nau hitan. Ahile Grace la, koi credit napeh nom am? Na success. Kei a jong hi na, Mercy nasei bang chun Pathen chu credit kapeh nom pen in na. Ajeh chu ama ahi in na, eilolhingsah, hiche eimusah chu. Kei kihambol lheh jongleng aman phatthei eibol lou le hi, hilou hi, hijeh chun akhatna in, le amasapen in ama Pathen, credit kapeh nom in na. Abanin, hiche, Pathen tilouvin, family support hi na. Ka inkote hin, kanu le kapa hin, financial problem um jongle na. Keiho chu eina tilkhou jing nau chu hile, nangho chu lekha sim nahiuvin, na duty u chu lekha sim bou ahi na. Sum le pai chu keiho mopoh nahi tin na. Sum le pai, financial problem ho hi keiho hetsah lou na. Amahon support eina bol jing jeh na. Chuti jong chu hilouvin kasei be leng chulai hin. Keiho coaching kana lah lai uva hi na. Khat, mock test or peer test Sunday jong le kana nei jiuvin na. Kahung kikhan khan le hin, ka check ji hin na. Kapa in eihung topi ji, kanu le kapa in eihung topi ji na. Amahon ei support jal hi kati nom e, chu amaho credit kapeh. Very inspiring na. Nu le pa te ho hi hinkho a sumil hoi thei lou jeh chu because they are our first teachers, inspiration ahiuvin na. Hoitah tua hi, nu le pa te tua hi, hiche namusah, nahon tua hi, ina lo diu ham, nadop mo ngai hitan na. Amu kha lou lou, nagam namusah diu, hilang, noptah nakoi u ngai hitan. Ahile tuin, Orchid koma chu, kiti credit koi napeh? Credit chu, kei a hi, kei, kaneo a pat a hin Pathen in vang, lampi ahin gotpeh jing jeh in, because, kahaimil thei lou khat, kaneo lai a, kaneo lai ahitan, class 2 bep kahi in, Bible camp khat kajaovin, Pathen nei hi athupi mong mong e atiuvin. Ahivang a chun ima jong kahepon, meaning jong kahepon, ahivanga Pathen kakisan e kamo tin. Chujou a pat a hin kahinkho a kidang dang ka, Pathen in eipe e, school jong aphapen a eikaisah in, chujou le, athempen in kapang ji pon, ahivangin, athem ho lah in vang eijaosah jing in. And, ahahsa kato ji teng jongle, iti sei ding ham, kitilkhouna ding mi tamtah eipe in, teacher, tuition teacher khat kasei nom in, ama jong chu, someone, kathepmo nalai tah a ei believe a, and, kabolkhelna ho eihetchensah a, and improve ka eihisah, kanu le kapa ahin, a teachers ho ahin, so, Pathen ahin, amaho jouse chu ahi e kati nom e. A different story na, like different credit ahin. Amaho sung cheh a jong kin jong avel in na, kipa thu kahin phong in na. It's because of them, nangho tuni chulai natou thei u ahi na. Chuchu ichanga kiding thei ahipoi na, family support, chule friend support, teacher support, support hi atam atam ahi na, amaho jal a hi achievement ho kimu ji ahi, nahon jong na sumil lou diu. Chule hitabang support chu nahon jong, nung langa hung ni ho hi support nabol kit diu, ikibol to cheh diu ahi. Ajeh chu Kuki society vena support hi um behseh pon na. Tamjo hin, ivetna hi ahile, parent support hi nahon vang nasei uvin talk show kibol seh dia. Tamjo, hiche medical lang ahilouleh civil service langa successful ho ivetna ahile parents hon aha support in, ahivangin entertainment lang might be actor, actress lang na, beauty pageant ahilouleh modeling, singing lang hi parents hon aha support ji behseh pouvin na. Why not? Career hi achom chom ahi na, lhunna hi sum le pai hi thotho ahi na. Khat chu khat hijongle. Na exam experience ho. Orchid na hin pan. Kei hi, MBBS a kana ha, ti sei dem, kamuna dinga kakiha bol banga chun kasim sungin vang kakiha bol poi kati nom in, ka relax lheh jeng in. And kajo kham kham a kapang ji in, so, aha chu aha hi e, and kei hi, ka brain in interesting sa lou le, kasim nom mong mong ji pon, chi jong hi kaboina khat ahi, but still, Pathen kathangvah e, hichan kahung gei hi aha, ha chu aha e, abei ahipoi ahivanga. Ya, kei vang chun, lekha abou seh a, nasim mi kahi lou jeh chun MBBS sung chun. I can't give much advice on that. Sorry. Ahile, Mercy koma ching kating. Exam nato a chu nagel sanga bai nasa am, ha nasa am? Nasim sim ho hung am? Ahilouleh nasim lou lou, iti am la, exam a? Exam keiho chunga hin na, exam a first pa chu, a question hi ivet le na, abai tu kilou, ahivanga answer hi, ti sei dem, keiho bol chu na, ani hi ji lou, ahi in, nivei na, retest ibol sah uvin ajeh chu, outside Manipur a leak ani chi kha jeh chu. First time vang chu na, ivet le abai tu, abai tu jeh chu, bolkhel na tam in na, ahivanga lhakhat jouva retest kabol uva chu na, ka careful tan na. Chea vang chu question chu bai kasah pon hijongle, pass, thengtah sei dinga pass dinga vang kakiginchat lou ahin na. Ahivanga chu careful tah a kana bol in na. Ale result ahung out phat na chun first pass sanga chu sang jo a kan. Ahile ikhat Grace la, nang la. Entrance touna chu, MBBS a chu. Kei hung sao thim tai ni ti, ka themkhat nung ka haimil tai ni jongle na. Ken kani focus chu na, ahile, first a hi biology kani bol masa ji na. Biology cheng kani ji chai masat phat le, adang ho hi kani ji jin chemistry, physics. Eima comfortable level a na, hoi chip chu, ein subject het thei pen am. Hiche dungjuia chu time kapeh a na. Biology chu kani ha sim pen ahi jeh chun, chuchu kani bol in na. Hiti chun, Mercy in asei bang chun, ijih khel that ahile, abona hung dihlou ding a um ahin na. Hijeh a chu, hoitah a, tahi question kive, tahi kijih a, mark kibol a na, hung kipe ahi. Ale tuin, doctor nahiu ahitai ti taute na. Eiho Kuki society a dinga, ichan geiya contribute bol dinga nakigot uva? Ichan geiya ti vang chu, limit vang kasei thei pon na, limitless ahi e. Kajo chana kapan ding. Najo chana napan ding na, ahile, Grace la? Kei a jong hung kibang in. Ajeh chu, mihem in khonung le ichan ibol thei dem chu kisei thei poi na. Ahinla, tua ilunggel chu hile, ijo thei chan kipang nante ti chu hi. Orchid. Responsibility dungjui ahi in because toh mun a kinei phat a amaho in. I expect dungjui chat hi hijongle, themkhat chu kipang jou nante. Ahile tua hin abana hin PG nabol ding um in na, ipi ipi nabol ding um nasei uvin na. Ahile hospital, ahile hospital a icha doctor hi vena section, section kikhaidoh ahin na. Dentist um in, dermatologist um in, gynae um in, ipi ipi ham tamtah um in na. Ahile chu ho nan chai uva, nung teng le kei vang chu kaha he, I don't have much knowledge about this na. Nangin na prefer ding pen hi, hoiche lang pen khu na prefer kha em, Mercy? Prefer ti, PG a dinga. PG a dinga ken kadei hile, kahin choice ni le thum kanei in na. Ka first choice chu hile, kei dermatologist kadei pen in na. Dermatologist. Second hi pedia kadei in na. Athumna a chu ENT hilou le eye. Chi ho cheng cheng hi. Chi chu athum a chi khom thei ham, or you have to choose one? Khat bou ding. Ai, chi a chu khat seh seh nahin sei ngai ti. Khat seh seh hi ding a le chun dermatologist. Dermatologist na. Skin a na. Skin a. Ahile, Grace la. Khat seh seh nahin sei ding. Khat seh seh na. A clear vang chu clear chat hin chi kabol chat thei vang kasei thei na hin na. Internship hung kibol le kagel dan in themkhat hung clear chat min ti. Chi chu department wise a hung kitong ding hin na. I thanopna hung kibe, ipi ham, ini thanopna sa khat chung kibe mai thei, ini thanop louna khat hung chung kibe mai thei, tia hung mai thei ni jeh chun clear ga sei ding in. Ahinla tutua hi pedia lang hi kabol ding a kagigel thim hi na. Ahivang, a share nai. Hung kibe dalai. Hoi ta in jong kigel han lang na. Orchid la. Chi hi, because PG entrance a jong mark kipu ahin, ini dei khat chu kidei lheh jong le kichang jou kit lou le jong upai um lou ahin. So, and kadei mong mong e ti jong kasei thei nai pon. But kadei lou ho vang chu ahile ortho kadei pon. Surgery jong kadei pon. Kadei lou ho vang chu kakihet in kadei hi varied ahin. So, ka entrance dungjui and plus ka experience internship a pat a, chua pat a chu kahung kilhen ding hinte. Abana jong phaten hin bol uvin lang na, nalunggel, nadei nangai ho confirm bol uvin lang, langa vang confirm hitan. Nang hi a hoitah in confirm la, hoitah in success hung hi uvin ti chu iga sei u hintin. Kipah lheh jing tunia Impact TV Kuki Channel Studio a nahung uva, nangho success nahung hi dan u, nahinkho thusim u, na chomcha iga kihou nau kakipah lheh uvin. Keihon jong imacha pe ding vang kanei bou hijongle Impact TV Kuki Channel het jing na dingin memento khat khat nahin pe uvin kit tapin. Oh. Chi hi, chi memento hi Pu J Khongsai and family, Chief of J Songpijang Vangkho Moreh, Haosapu in sponsor ibol u ahin na chi hi, Pu Khailun Khongsai, producer chule core committee thalheng a kahin pe e, memory a na kikoi diu hinte. Aban ban hi transfer ga kibol. Kipah lheh jing ahile tun achaina dingin na. Impact TV viewers ho chule na brothers, sister tua medical line a hung thanom ding ho, chule mipi ho koma ipi ipi vailhahna advice napeh nom chule Impact TV koma ipi nasei nom am? Mercy. Amasapen in Impact TV te chunga kipa thu kasei nom in, amahon, keiho hi imacha kahi pouvin hijongle nangho in nei ngailutna jal uvin nahin kouvin na, chukit le ka opinion ho, ka struggle ho share thei uva kaum jeh uvin, nangho chunga kipa thu kasei uvin chukit le maban in jong Pathen in namapui jing u hen lang chukit le, chi memento ngailut tah a eihin peh u, Pu J Khongsai and family te chunga jong kipa thu kasei in, chukit le, tua medical aspirant ho dinga advice kapeh nom pen chu ahile, bol tange tia nabol u le, kisei ding ham, bol jing uvin lang amin meimei hilouvin, lekha ha sim in sim uvin ti chu kahin sei nom pen chukit le, apoimo pen chu Pathen nahet u angai e. Adih in na. Ahile Grace. Ken jong amasapen in advice lang hin sei. Kithemna eiho chu chapang kini lai na, advice pe diu chu kilheng jou na hi hijongle. Themkhat kapeh thei sun hile na. Ibol dinga kikot ta ahile, ibol ngal ta ahile na. Eiho langa hi, mu tah a hi, kabol jou ding, kabol jou lou ding ham na. Hiche hi amasapen in clear ngai na, determination khat kalhun tete ngai hi. Goal chu na, chu chu nei ngai na. Kei example a ga pe leng masa chu kei jong hi khat Ayush a kani mu in na, Jorhat a kani kibol man in admission jong. Ama kaga kigel le, MBBS doctor khat hi ding ani kigel a na. Chi kasim di chu katin, kei jong kahung thah kigel le na. Hijeh chu itup idoi khat chu ilhun tah a na. Pan lah ding na, pan ha lah ding chukit le, Pathen sung puma pan lah ding kati nom in na. Chukit le, tunia ihin kou uva na, Impact TV te nabon uvin na. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, keiho lhasam tah na, laiya hung tou dinga kilom nailou jong leng hin kou jiuvin, kakipah in chule, chi ihin pe uva, J Khongsai and family na. Amaho chung cheh uva kipa thu kahin sei. Keiho jong kakipah, ahile Orchid nang ba. Kuki society ngailutna jal a nathilbol ho hi kapahcha lheh jengin. So, and hiche tobang phat manlu tah, thil mantam tah khat, phat mantam tah neipeh jeh uvin jong kipa thu kahin sei kit in. And hiche memento, Pu J Khongsai and family chunga jong kipa thu kahin sei kit in. And advice chu ahile, nangma, athupi pen a, eima le eima capacity kihet hi athupi pen in. And ithep le jong thaset lou ding, ithep mo le jong kiha bol ding. And akichaina a, never give up chu ahi jenge, chuti le, Medical hihen lang ipi hijongle nalolhin teitei diu ahi, Pathen inei jeh uvin, chuchu kasei. Kipa um lheh jingin tunin, nangho thum chulai nahung uvin, we create a history ti taute na. Hiche moment hi kisumil lou ding ahitai, nangho jong Pathen in phatthei naboh uvin tin, abana na plan ho, aban bana PG nabol ding hen lang, ipi pi hijongle Pathen in namapui uvin tin. Hoitah in hung pang uvin lang, ijat kahin sei bangin, eiho Kuki chate lah a tah chanu dihtah hung hiuvin lang na. Ijat hin sei bang uva, kiletsah, kihoithosah ihi jou nung le, hiti ho chu nahung hilou diu. Amaho chu nahon, you have to prove them wrong. Nani khat diu ahi ti chu kahin sei in tin, Pathen in mabana nampui uvin tin, ti chu Impact TV Kuki Channel producer pa thalheng chule core committee thalheng a wish kahin bol u ahi. Tunia ding hichan kihoulimna nachai tau hite o. Tunia ding Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show hichan nachai u hite, avel hin tahlang kit leng. Tunia guest a ikou chu 2015 batch MBBS candidates, successful candidates ho ahin, amin in Mercy Neipining Haokip, Grace Lhinghoithem Haokip chule Lamneining Orchid Haokip, amaho thum chu kihoulimna chu hichan nachai u hitin, chule tuni show ivetna uva iphatchompi nau Impact TV Kuki Channel official website a comment le feedback nahin pe thei u ahi. Aban tengle guest thah, thusim thah chule thil thah toh avel a hung kit kah sin, tunia ding hichan in khumkhana kahin nei in, muntina hiche Chipin Thei Talk Show ve jouse nabonchauvin mangpha.